Next Bab Praveen Arlekar. Speaker sir, fear and anxiety in the mind of the people, especially among SC/ST committee, whether government is serious to construct Ambedkar Bhavan in the state of tentative date by which the foundation will be laid by the Department of the Construction of Project. Speaker sir, the CM सरान प्रॉमिस केल्लें आंबेडकर जयंती दिसा कितें फावंडेशन स्टोन घालतलो म्हणून, ते आजुनूय काय तेजी जागूच ना. तेका लागून मिनिस्टरान सांगचें हे केन्ना पासून हे फावंडेशन स्टोन घालून दितात. Speaker sir, the government has already paid 6.10 crores to housing board for a plot. आनी हो प्लॉटाचे आमचे कन्वेन्स डीड जाले नंतर आमकां we will see that estimate करतले आनी तातूंत भितर आमी फावंडेशन स्टोन घालतले. 6 कोटी 10 लाख रुपया आमी हावजींग बोर्डा कडेन तांचो प्लॉट घेवपा खातीर सरकारान ऑलरेडी दिल्ले आसात. ती कन्वेन्स डीड करपा खातीर आमी पेपर फॉरवर्ड केल्ले आसात. Once it comes in our possession then we will proceed with the other formalities. पूण आनी कितलो टायम लागतलो तो सांगचो ना. हा, एज फास्ट जाता इतले सरान करून दिवचें. रोखडेच पॉझिशन येतकच रोखडेच आमी एस्टिमेट करतले. For your information, this proposal is also discussed with the honourable MOS minister Ramdas Athawale ji for getting funds for this. आमी दोन्ही वटच्यान कितें जाता तें पळयतात, the state government as well as the we get the funds from centre.